Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 6 hari bulan 3 begulai enggau aku Bu Mawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Opis Menteri Pelajar Tinggi KPT udah diasuh ngaga polisi baru ti bekaul enggau pekara pelajar latih teknikal enggau vokasional TVET. Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah ke KPT enggau agensi tu patut ngaga ubah baru ba nama pelajar nya dikena ngubah anggap ari bala apai indai ti madah ke TVET pelajar kelas ti kedua sereta nadai diguna. Datuk Seri Ismail madah ke mayuh bala apai indai ti meda TVET tu enda manah endur sekula sereta dikumbai ungkup nembiak ti nadai pemandai. Tang enti dipeda pelajar tu meh ti dipilih mayuh orang ba menua tasik baka di Jerman enggau menua Perancis. Lebuh ti ngenang ba langgur ti ngubah polisi baru TVET, Menteri Besai madah ke bala nembiak patut diberi peluang milih mata pelajar ti dikerinduka sida ba pelajar teknikal kenyau ari biak. Bekaul enggau peluang orang ti bisi setipikit TVET ke ulih tama ngagai universiti ke alai Datuk Seri Ismail madah ke tu endang udah bisi enti dibandingka enggau dulu suba enti enda ulih nampung pelajar ngagai sekula tinggi. Menteri Besai mega pechaya genap iku orang ti ngembuan pelajar ba TVET endang ulih ngubah pemansang menua sereta ngadaka pengereja pengawa ti landik lalu ulih ngadaka peluang pengawa puang ba pengelandik ti dikembuan sida iya. Tu ulih dipeda ba graduate TVET ba taun 2020 iya nya bisi 87% ke lebih ari chukup diguna ba pengawa puang ba peringkat nasional ti udah manggai 84.4%. Nembiak mit ke beumur 5 ngagai 11 taun ti enda ulih dituchuk vaksin Comirnaty ari Pfizer-BioNTech ketegal penanggul pengerai deka dituchuk ngena vaksin CoronaVac ari Sinovac. Sapit Menteri Pengerai Datuk Dr. Noor Azmi Ghazali madah ke Opis Menteri Pengerai KKM deka meri CoronaVac ba palan endur betuchuk vaksin PPV berengkah ari sehari pegila. Datuk Dr. Noor Azmi madah ke bala apai indai mega ulih milih ngena vaksin CoronaVac ngagai bala anak sida enti nyema enda setuju ngena vaksin Comirnaty. Iya madah ke bala apai indai endang tau betanya enggau silik agi ba klinik tauka sepital enti deka nemu enggau silik agi pasal pekara tu. Iya madah ke vaksin CoronaVac semina ulih diberi ngagai nembiak ti udah manggai umur 5 taun. Dikena nyukup ke bul betuchuk vaksin 2 kali dos tuchuk vaksin CoronaVac antara takah 4 minggu ngagai bala nembiak ti beumur 5 ngagai 11 taun. Dr. Noor Azmi madah ke bala apai indai ulih mai anak sida terus ngagai PPV ti tau dipeda maya jam betuchuk ti bisi CoronaVac ba website KKM enggau PH Corp ti udah dibantaika apin lama tu tadi. Kelimpah ari nya, bala apai indai ti bisi ngerejisterka nama anak sida ba MySejahtera deka mega dipadahka maya betuchuk. Dr. Noor Azmi madah ke vaksin CoronaVac ba PPV ti dipejalaika KKM enggau PH Corp ba program imunisasyen COVID-19 bangsa nembiak mit PIC Kids endang sigi nadai bebayar. Kompleks Lumba enggau Main Sepauh ti digaga ngena ungkus 14 juta ringgit disadang tembuk gaga ujung bulan tu ila. Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke projek rakyat nya diatu benung digaga ba renggat ti kepenudi. Dato' Amar Douglas madah ke kompleks sukan nya endang chukup disikap ngena mayuh bengkah perengka main ti diguna. Sekeda ari tu iya nya court badminton, trek endur belanda enggau padang endur main bul. Berbangun nya lebuh ti ngabas kedai baru, Dato' Amar Douglas madah ke kedai 2 ringkat nya ti digaga ngena ungkus 5 juta ringgit disadang deka tembu gaga dalam kandang bulan 7 tu ila. Perintah endang ngemesai ke tanggung pengawa orang indu ti sama bela ngemansang ke ekonomi menua. Ba program dikena ngangkat ke orang indu, Kaban Parlimen Sitak Kota Samarahan Datuk Rubiah Wong madah ke tanggung pengawa orang indu endang besai amat reti dikena mulai ke pemanah ekonomi menua ketegal napi pengelekai COVID-19. Datuk Rubiah mega minta kompeni ti bisi ba opis perintah meri pengawa nyadi kaban lembaga pengarah ambis nadai siku indu ba sesebengkah opis kompeni. Iya madah ke tu ulih dikena ngangkat ke pengawa orang indu ulih setipak sebaka orang lelaki lebuh ti ngaga pemutus awam. Nambah ke nya mega dikena nyaup bala raban orang indu, perintah udah ngada ke mayuh bengkah program baka Tekun Nasional, Mai Kasih Kapital enggau duit tulung perintah ari Opis Pemansang Orang Indu Menua Sarawak. Iya bejaku munyi tu ba pengerami ngintu Hari Orang Indu 2022 peringkat Pelilih Menua Samarahan ba Dewan Kampung Muara Tuang, Kota Samarahan. Gaga perkara tu nyadi ke pengawa kitai ninting hari lebuh kitai napi penyakit COVID-19. Nyaga pemeresi diri. Basu jari ngena ai enggau sabun tauka hand sanitizer. Ngena pemampul idung enggau mulut lebuh ti bisi mindah. Jaga takah entara pangan diri abis nadai semeter penyauh maya bepalan mensia mayuh. Anang betabi beteku enggau pangan diri. Lalu anang nengku mata, idung enggau mulut ngena jari ti bedau dibasu. Tu beguna bendar dikena kitai beridup baka selama ngambika idup penyakit Covid 19 enda berampit. Betemu baru. Perambu patut digaga dikena ngemansangka lumba enggau main ping pong di Sarawak. Iya ti benung mangku pengawa nyadi Pemesai Eksekutif Gerempung Lumba enggau Main Sarawak, Semawi Mohamad madahka tu endang ulih dikena begigaka bala nembiak ti landik bemain ping pong. Semawi Mohamad endang arap bendar ba perengka ti diguna ti bisi disediaka perintah diatu endang ulih dikena begigaka orang ti landik sereta ngatur pekit tu nyentuk ke ngagai peringkat ke tinggi agi kenyau ari maya besekula. Iya mansutka jaku tu ba pengerami nutup pekit main ping pong nembiak ekstrim 2022 ba Padungan di Kuching. Bisi 32 iku nembiak sekula sekondari ari serata menua Sarawak udah masuk ba pekit tu ti diatur dalam kandang dua hari. Program Sarawak X-Tiv endang siti ari atur perintah Sarawak ngena Opis Menteri Nembiak, Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Sarawak dikena ngangkatka pemanah daya pendiau pengidup ti bepengerai nyengkaum mega ngembuan pemereti ati ti manah. Kaban Kunsil Nengeri Sitak Repok Datuk Seri Huang Tiong Sii madahka program tu ulih dikena meransang mensia mayuh ngulu mayuh bengkah program lumba ti digaga ngena nama ke baru kelimpah ti diatur ngambika tau ngerinduka ati. Dato Sri Huang madahka program Sarawak X-Tiv bisi tiga bengkah bagi iya nya lumba pengeregas, pengelantang, lumba ekstrim enggau lumba rayat. Ba atur lumba ti mayuh baka tu iya madahka nya ulih nyeliahka baka nembiak ngereja ulah ti enda manah kelimpah ari ti ngadaka peluang pengawa puang sereta ulih ngangkatka mayuh bansa lumba enggau main ti bisi di Sarawak ulih dikelala ba peringkat antarabangsa. Program Sarawak Aktif ini perlu berterusan dan dilaksanakan secara sistematik setiap tahun. Pelibatan positif serta berintensiti tinggi seluruh Sarawak di dalam sektor sukan dan memacu pencapaian ke arah produktiviti sosio-ekonomi dan kemajuan Sarawak pada tahun 2030. Iya mansutka jaku tu lebuh bejadi Sarawak X-Tiv Peringkat Bagi Menua Serikai 2022 ba Kompleks Sukan Serikai. Ngemeranka gaya pengidup ti bepengerai ngena program Kuching Car Free Morning tauka pagi ti nadai ngena perengka pengangkut ti bisi mega ngatur mayuh bengkah program ke bukai. Protem Chairman Kuching Foldis Abang Mohamad Khaidir Abang Suhaili madahka program tu ulih diatur manah ke agi ngaga pengawa beperesa pengerai nyengkaum mega bejual asil ti dikena nyaga pengerai. Kalau dapat kita buat macam booth jualan ke, ada bike show, ada untuk kempen derma darah, booth-booth kempen derma darah dan lain-lain lah, supaya lebih meriah lagi lah. Baguslah benda tu untuk riadah dengan family, dengan kawan-kawan, okey, untuk kesihatan juga lah. Baguslah di bola selalu mendapat setiap minggu malah tu. Nang sonok lah, nembiak pun happy. Dan nya nang excited. Ada asal sebab pulang dak jamai. Mun dapat hari Sabtu, Minggu pun mun nak dipolah pun bagus juga lah. Jangan ditahatkan untuk hari Minggu aja. Hari Sabtu Minggu aja kan. Gini tu ada Sabtu Minggu, Sabtu dah si kerja nak. Diharapkan dilanjutkan untuk selamanya every first week of the month kan. Untuk kesihatan semualah. And then lagi pun suka bercampur kami and then bergaul dengan orang, berkenalan yang satu sama lain juga. Program tu diatur Dewan Bandaraya Kuching Utara berengkah hari pukul 6 nyentuk ke 9.30 pagi nintiang hari Minggu keterubah tiap bulan endang dikena ngurang ke karbon ngau penyekut jalai alun. Program tu diatur ba Padang Merdeka Kuching endang dikena meransang ngemeran ke daya pendiau pengidup ti bepengerai ba orang ti diau di Kanang Mengeri. Sekeda ari jalai ti ditutup ba sepemanjai program tu iya nya Jalai Padang Merdeka, Jalai Tun Abang Haji Openg, Jalai Pearl enggau Jalai Barrack. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu lengkas nganjung diri beperesa pengerai enti semak bisi tanda kena rampit igi penyakit COVID-19 sereta seliah ari ti ngelawak palan ti besekut. Begempung kita munas ke pengelekai COVID-19. Nyadi ngotok aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.